Witam wszystkich fanów nocnego nieba. Piątek, późne popołudnie. Mam nadzieję, że wszyscy już po pracy, wszyscy już po szkole. Oczekujemy na start kolejnej misji Starlink. Misja oznaczona numerem tym razem G4-11, czyli przeskakujemy trochę do przodu. Start z Kalifornii, misja Vandenberg. Przepraszam, nie misja, oczywiście baza Vandenberg. No i co najważniejsze, spodziewamy się przelotu tych najnowszych Starlinków już jutro rano nad Polską. A jeżeli chodzi o tą starą serię, tą, którą oglądaliśmy przez 4 ostatnie dni, no to dzisiaj na niebie się nie pojawiła, nie były widoczne, przeleciały nad Polską, ale były bardzo ciemne. Widziałem wasze komentarze. Tam, gdzie było czyste niebo, nie było ich widać, albo dosłownie pojedyncze flary, natomiast kosmiczny pociąg przez całe niebo nie przeleciał. Także możemy sobie tą serię 4-8 odpuścić i czekamy na najnowszy start 4.11. Ja za momencik do was wracam. Czekamy na rozpoczęcie streamu od SpaceX. Cześć Aldona, cześć Adimus, Agata, Dizzy, hej. W lewym górnym rogu widzicie mapkę pogodową na jutro. Wschód i centrum Polski. Myślę, że ma wielkie szanse na oglądanie najnowszych Starlinków. Zachód niestety będzie pewnie pod gęstymi chmurami. Ewentualnie północny zachód, północ, tam jeszcze na Pomorzu i w zachodniopomorskim jest szansa na oglądanie przelotów. I oczywiście ta mapka pogodowa, jeszcze raz zaznaczę, ona jest na dzień jutrzejszy, na godzinę 4 rano wyświetlana. Dobra, przełączamy się już na stream od SpaceX. Second launch this week and the second launch from Vandy this month. Due to the increase in our launch cadence and as a result of the hard work of our teams, today's mission is the fastest launch-to-launch at Vandenberg Space Force Base for SpaceX to date, having supported the NROL 87 and Starlink missions all within the same calendar month. If you've been following SpaceX and Starlink, you might already know that Starlink is a constellation of multiple satellites that orbit the planet at about 550 kilometers. Because Starlink does not rely on traditional ground infrastructure, it is ideally suited for areas of the globe where connectivity has typically been a challenge or non-existent, such as rural. Cześć Eli. Myślę, że te 10 minut wcześniej Ci wystarczy. 4:30 pobudka, o 4:40 przelot. No i będzie widoczny na pewno nie to co dzisiaj, bo tu już jednak mieliśmy 4. dobę, kiedy satelity były na niebie. Wiemy, że one długo niestety nie wytrzymują jakby widoczności, że tak powiem, bo włączają osłony. Natomiast tu mamy zupełnie świeży start, będą nowe Starlinki. Jeżeli nic złego się przez najbliższe 10 minut nie wydarzy, misja wystartuje o czasie, to oczywiście o 4:40 Starlinki będą nad Polską i na 100% będą widoczne, ponieważ w pierwszych 3 dniach zawsze jest gwarant widoczności. Today's first stage will be flying for the 4th time, previously having supported NASA's DART, or Double Asteroid Redirection Test Mission, the Sentinel-6A Microflylic mission, and a past Starlink mission. We are going to be attempting to recover the first stage for the 4th time on our drone ship that you see on screen. This one's named, Of Course I Still Love You. The portion of the rocket on top of the first stage is the black carbon fiber inner stage. Due to its coloring, it's pretty hard to miss. The inner stage is a composite structure that not only connects the first and second stages, but also houses the pneumatic pushers that allow the stages to separate about 2.5 minutes into flight. On top of the inner stage is the Falcon 9 second stage. The second stage propels our payload to its desired orbit by utilizing the single Merlin vacuum or MVAC engine that's revealed after stage separation. The MVAC engine will then ignite and carry the Starlink satellites to a low Earth orbit, or LEO. Although there is no universal standard for low Earth orbits, it typically refers to orbits that are less than 2
1,400 kilometers in altitude. In addition to our Starlink constellation, the International Space Station also travels in low Earth orbit around the Earth with an average altitude of about 400 kilometers. And at the very top of the rocket, you'll notice a large nose cone. This is called the payload fairing. Today's fairing is housing the 50 Starlink satellites and will protect them until the vehicle is outside of the Earth's atmosphere, at which point the fairing halves will separate to expose the satellites to the vacuum of space. Both fairing halves on today's Falcon 9 rocket are flying for the third time, and we will be attempting to recover these halves again from the water once they return to Earth. So the live rocket sounds you may be able to hear from our launch pad are the pops and hissing sounds related to the propellant loading that started Cześć Gaber. 35-minute mark. Our Falcon 9 vehicle uses two propellants, a refined form of kerosene called RP. Adimus nie znam, zobaczę. Z ciekawości rozumiem, że na PC-ta. Ja jestem głównie konsolowcem. An oxidizer is a substance that a fuel requires in order to burn. The liquid oxygen is chilled well below its boiling point so that it has a much greater amount of mass per volume. That basically means that we can load more of it onto the rocket. In addition to these two propellants, we also use the chemical TTAB, or triethylaluminum and triethylborane, as an ignition source. The combustion of RP1 and LOX makes the rocket... Cześć Komanix, cześć Bartix, cześć Sebastian, witajcie na live ze startu najnowszej misji Starlink o numerze G4-11, tym razem z Kalifornii. 50 sztuk najnowszych Starlinków dotrze dzisiaj na orbitę. And until you light that match, you won't have flame to cook your food or, for our purposes, lift off. We fill the LOX into the first and second stages to full as close to T0 as possible to minimize how long the LOX could start to warm up. This is similar to fueling your combustion car. You put your hand Od razu informacja do wszystkich obecnych. Starlinki będą widoczne jutro nad Polską od godziny 4:40. Zresztą to się powinno przesuwać w pasku poniżej transmisji. Omawianie przelotów zrobimy sobie około 21:00-22:00. No dzisiaj weekend się zaczyna, trochę obowiązków, także ja nie dam rady zaraz po starcie tego zrobić. Natomiast późnym wieczorkiem jak najbardziej możemy się znów spotkać na kanale. Kto będzie miał możliwość, to oczywiście zachęcam, dołączajcie. Będziemy sprawdzali, gdzie Starlinki będą przelatywać nad waszymi miejscowościami. It's comprised of 169 islands and is located in the South Pacific Ocean, directly south of Samoa, in a very remote part of the world. Since the natural disasters earlier this year, the Starlink team was able to provide internet service to connect remote villages in Tonga that had been cut off as a result. The way Starlink was deployed is representative of one of the ways Starlink works best, in remote or rural areas where internet connectivity is sometimes unavailable. We hope to be able to help more communities in need like this in the future. If you're interested and want to know more about Starlink or want to see if its service is available in your area, head on over to starlink.com. As we continue to march down to T0, just under T-minus 5 minutes here, the next major milestone you're about to see on screen involves the transporter erector, or Cześć Tomasz. Cześć Makabra. truss structure next to the Falcon 9 vehicle. In preparation for retraction, the clamp arms Sąsiad, to Poznaniak pewnie. will start to open up, and then that structure next to Falcon 9 will begin to retract away to its pre-launch position. Adimus, po live ja niestety na nic nie będę miał czasu, wybywam na zakupy, także niestety podziękuję, ale In a few seconds here, we'll start to see those open up. nie będę gry oglądał. T is also the structure that provides liquids, gases, and electrical connections to the second stage, 4 minuty do startu. as air conditioning to the payload fairing. And on screen right now, you can see that those clamp arms are indeed opening up. Takes a few seconds for them to open up all the way, and once they are fully open, we'll start to see that truss structure next to Falcon 9 open up, or not open up, retract to its pre-launch position. There it goes. Closer to T0, the strongback will continue to retract further away and provide clearance for Falcon 9 to lift off. At this point, both the first and second stages are nearly fully loaded with 1 million pounds of kerosene fuel and liquid oxygen. Again,
We have absolutely gorgeous weather in Vandenberg today, so we are expecting some great footage during ascent. You can see a little bit of that condensed liquid oxygen around Falcon 9. Stage 1 LOX load is complete. We vent the super chilled liquid oxygen, and when it meets the ambient air temperatures, it starts to condense and form those clouds that you see. This is pretty similar to if you were to have a ice cold cup of water sitting on your table. You start to see those beads of water form around the cup. It's a very similar interaction. So in about 30 seconds here, we are expecting to hear the call out for second stage LOX load complete. This will wrap up propellant loading for the entire vehicle. If you are just joining... Eli, również spokojnego weekendu Ci życzę. No i dobrze, że ten start jest przed weekendem. Będzie się na pewno trochę lepiej wstawało. Nie wiem, czy Wy do pracy w weekend, ja nie, więc nawet jak trzeba będzie wstać na Starlinki, to jeszcze potem będzie chwila, żeby odespać. Cześć, Lejnat, przepraszam. Albo Daniel, przecież można odwrócić. Ale mało kto wie, że można od tyłu odczytać. Continuing to march towards T0, just under 2 minutes now. Tak, jest trajektoria, będzie nad Polską. Będziemy omawiali sobie przeloty wieczorem, ponieważ ja po starcie muszę kończyć. Natomiast przelot będzie około 4:40. Na wschodzie kraju będzie przez zdecydowaną większość nieba, w centrum i na zachodzie, tak mniej więcej od połowy albo od 50 stopnia w dół w kierunku wschodnim. Także wschód kraju najlepsze warunki pogodowe, co się wyświetla w górnym lewym rogu, no i najlepsze warunki do obserwacji pod względem trajektorii. Falcon 9 is in startup. So we are in startup. Both stages are now beginning to... Międzynarodowa Stacja Kosmiczna będzie jakieś 4 minutki chyba po tych Starlinkach. One są 4:40 i ISS 4:44. LD is go for launch. And there it is. All systems are go for launch. Let's listen in to terminal count and watch as Falcon 9 takes our 50 Starlink satellites into orbit. Starship raczej znowu przesunięty, z tego co pamiętam, choć ja akurat nie śledzę Starshipa, więc musicie sobie tę wiedzę samodzielnie uzupełnić. 20 sekund do startu, ja się już zamykam, oglądamy start najnowszej misji Starlink G4-11. Do usłyszenia chwilę po starcie. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, and liftoff of Falcon 9, Starlink 4-11. M1D chamber pressures are nominal. T plus 42 seconds into flight, Falcon 9 has successfully lifted off from Vandenberg Space Force Base, carrying our stack of 50 Starlink satellites to orbit. And a moment ago, we began to throttle down the engines on the first stage in preparation for max Q. This is where the vehicle will experience the highest amount of pressures during ascent. Max Q. And there was max Q.
So we have a couple of events happening in quick succession in about a minute. First up, we'll have main engine cutoff, also known as MECO, followed by stage separation, and then second engine cutoff, second engine start one, excuse me, also known as SES1. First up, main engine cutoff. This is where all 9 engines on the first stage will shut down in order to slow the vehicle down in preparation for stage separation. During stage separation, the first and second stages will separate from one another. The first stage will make its way back to our targeted landing zone. In this case, it's the drone ship, Of Course I Still Love You, currently waiting in the Pacific Ocean. And the second stage will continue its journey with the third event, second engine start one. This is where the single Merlin vacuum engine on the second stage will ignite and propel the second stage along with the Starlink satellites into orbit. Starlinki pojawią się dopiero jutro w sobotę nad ranem. Niestety znowu mamy poranne przeloty o godzinie około 4:40 pierwszy w sobotę. W kolejnych dniach będziemy oczywiście omawiali trochę później, natomiast to nie będą wieczorne przeloty, także niestety nie nastawiajcie się na oglądanie ani dzisiaj wieczorem, ani jutro wieczorem. We did have successful main engine cutoff, stage separation, second engine start of the Merlin vacuum engine, and you just saw on screen that the fairing halves have been deployed from the top of our second stage. Okej, owiewki odrzucone i było widać 50 sztuk Starlinków w ładowni Falcona, które za kilkadziesiąt minut, chyba niespełna godzinę, będą umieszczone na orbicie, a nad Polską przelecą pierwszy raz w sobotę o 4:40. Tak, i za chwilę myszy będą wylatywać i szczury. No, makabra ma rację. Klasyk. It's heading back to our drone ship in the Pacific Ocean, and on the right-hand side of your screen is a view of that Merlin vacuum engine, glowing red hot, continuing to carry our stack of Starlink satellites to low Earth orbit. Again, these are live views. In order for the first stage to make its way back to our drone ship, it needs to execute 2 burns. The first is an entry burn where 3 of the engines on the first stage will reignite, and this will help to slow down the stage as it re-enters the upper parts of the atmosphere. The second burn for the first stage is the landing burn. This is a single engine burn that will bring the vehicle's speed down rapidly in order to land on our drone ship. So a few minutes away from those entry and landing burns. For now, we're enjoying some great views of both stages. Czy live będzie do umieszczenia? Raczej nie, bo SpaceX przynajmniej od 4 ostatnich startów takich długich live'ów nie robi. Po wylądowaniu pierwszego stopnia Falcona przerywają. To perform in the vacuum of space, being able to produce over 220,000 pounds of thrust, compared to the engines on the first stage, which are actually optimized to perform at sea level. They can produce about 190,000 of thrust, 190,000 pounds of thrust each. Blisko 70 osób na transmisji. Witam wszystkich serdecznie. Jeżeli ktoś jest nowy, zastanawia się, co tutaj robimy, to oczywiście oglądamy start najnowszej misji Starlink, oznaczonej numerem G4-11. Start z Kalifornii, baza Vandenberg. Na orbicie zostanie umieszczone 50 nowiutkich satelitów telekomunikacyjnych od Elona Muska. Satelity jutro przelecą nad Polską o godzinie 4:40 i w lewym górnym rogu widzicie mapkę pogodową na tą właśnie godzinę nad Polską. Centralna Polska, wschodnia przede wszystkim, północno-wschodnia, południowo-wschodnia. Tam będzie czyste niebo, tam są największe szanse na oglądanie kosmicznego pociągu jutro na niebie. Satelity będą świeżutkie, jeszcze w ciasnym szyku, więc jeżeli ktoś chce je nagrywać, to raczej obiektywem przynajmniej 50 mm albo 85 nawet, żeby je mocno powiększyć. Gołym okiem oczywiście też będą widoczne, ale nie nagrywamy ich szerokim kątem,
a już w zupełności nie telefonami. Things continuing to go smoothly for our second stage. Stage 1 entry burn startup. And you can see on screen, 3 of our 9 engines on the first stage have relit and are currently slowing down that booster. This burn is expected to last about 20 seconds. Stage 1 entry burn shut down. And with that Adimus, ja ci odpowiedziałem. entry burn, we have one more burn to go on the first stage in about a minute. Stage 1, FTS is safe. After the landing burn ends and we attempt our landing on our first stage, we're going to be listening for the call out for SECO, also known as second engine cutoff 1, and then a confirmation of good orbit. For today's mission, we are going to be having 2 coast phases. So after we shut off our second stage engine that you see on screen, we'll coast for about 40 minutes, and then we will actually relight the engine for a few seconds, and then coast again before we deploy the satellites about T+1, a little after T+1 hour into the mission. Stage 1 transonic. So we did lose video footage of the first stage. This can sometimes happen as the stage is traveling pretty quickly, but we do Acquisition hear of signal, call-outs South that Texas. it is Stage 2 continuing terminal guidance. to make its way to our drone ship. Stage 2, FTS is safe. And here's Raz, dwa, trzy, a teraz? of our drone ship. We just heard the call out that the stage 1 landing burn has started. So if we are successful, this will be the 4th time that this booster has successfully landed. Dzięki. Stage 1 landing leg deploy. Hearing callouts that we did get the landing legs deployed. Waiting for audio or visual confirmation of that first stage, and there Stage it 1 is. landing confirmed. Right in the middle of our drone ship. Seco 1. That is Piękne a lądowanie. successful first stage landing, the 4th for this particular first stage booster. O, Renia, cześć. So we did hear call out for successful second engine cutoff of the Renia, jak już jesteś, informacyjnie jutro o 4:40 nowa seria, także szykuj się, chociaż Wrocław, a nie, tam jednak chyba pod chmurami będzie. Zachodnia Polska, południowo-zachodnia, a raczej pod chmurkami. Nie, to się jutro wyśpisz. also known as SECO 2, which is scheduled to start around the T+53 minute mark. From there, we're going to have payload deploy occur just after the T+1 hour mark. Until then, we're going to take a short break, and we'll see you all back here in about 45 minutes. Until then, sit back and enjoy the space jams, and we'll see you soon. O, dzieje się coś niespodziewanego, coś co nie było na kanale SpaceX od przynajmniej 4 ostatnich startów. Wytrzymają i pokażą nam umieszczenie Starlinków na orbicie. Kiedy to będzie dokładnie? 19:14. Oho. Blisko godzina. No nic, kupa czasu. Muszę się zastanowić, czy utrzymam live'a tyle czasu, bo przede mną wypadł na zakupy. Dobra, póki co lecimy z live'em.
Dobra, ja live'a zostawiam, sam na chwilę znikam, wrócę za kilkanaście minutek.
The Starlink webcast. If you are just joining us, a quick recap of today's mission. We had successful liftoff from Vandenberg Space Force Base at 9:12 a.m. Pacific time. Then we had successful stage separation, recovered our first stage after its fourth flight on our drone ship, Of Course I Still Love You, and had a successful second stage MVAC engine burn. Coming up in a few seconds, we'll have the second stage MVAC engine burn, which will be kicked off by SES-2, or second engine start 2, quickly followed by SECO-2, or second engine cutoff 2. This burn is expected to last just about 2 seconds, and so we'll wait on that. Right now, the second stage is just to the east of Madagascar, heading towards Sri Lanka, and there is a view of the MVAC engine that we are expecting to start back up. MVAC startup and shutdown. And there was successful startup and shutdown. Gonna wait for confirmation of a good orbit on the second stage. And so after this, we are gonna coast for a little bit longer before we actually start to deploy our 50 Starlink satellites. But while we wait for that confirmation, I do want to take this time to correct something I said earlier. The white clouds that we saw around the vehicle prior to liftoff is the chilled gas above the LOX tank liquid surface that we vent to maintain pressure in the tanks. So basically, we vent gaseous oxygen, not liquid oxygen. Halo, halo, dobra. Myślę, że teraz mnie słychać. Jestem z powrotem. Tak patrzę, ile zostało do deploya. Około 6-7 minutek. Tak, witajcie z powrotem, witajcie. Coś ciekawego się wydarzyło? Pewnie nie. Pewnie mapka się kręciła w kółko przez kilkadziesiąt minut. Ile osób zostało? 31. O! I tak się pewnie wynudziliście przez ten czas. Kilka minut do deploya. Przypomnę, że oglądamy misję Starlink G4-11. Starlinki z tej serii będą jutro nad Polską o 4:40. Nie wiem, jakie numery będą miały te nowe. To się okaże, jak pojawią się dane tele i będzie kolejna numeracja. Myślę, że to się wydarzy albo w nocy, albo jutro rano.
Około 3-4 minuty zostały do umieszczenia 50 nowych sztuk satelitów telekomunikacyjnych od SpaceX na orbicie. Orbita polarna, no i będzie przelot nad Polską już jutro rano. Omawianie przelotu zrobimy sobie dzisiaj bliżej godziny 22. Kto będzie miał możliwość, oczywiście zapraszam. Myślę, że poza samym omawianiem, jak nie będzie wielkiego tłoku, to sobie też pogadamy na jakieś inne tematy. Czterdziesty kąt wysokości to nie jest tak źle. Ja widziałem przeloty Starlinków z Poznania na niższych wysokościach. Nawet udawało mi się w okolicach 20-25 stopnia. Więc no tragedii nie ma. No wschód kraju jednak będzie uprzywilejowany, jeżeli chodzi o ten przelot poranny, także o, już nadają. 9:12 a.m. Pacific time from Vandenberg Space Force Base in California. We landed our first stage for the fourth time, and we're just now coming out of our second and final coast phase. On screen right now is a view of the second stage Merlin vacuum engine. Prior to that, we did see the stack of 50 Starlink satellites positioned on the top of the second stage, and we are expecting those to deploy in the next couple of seconds. And there were those Starlink satellites that I was mentioning. Again, there are 50 of them on top of the second stage for this mission. Red Blue, koniecznie musisz wstać rano z tatą, ponieważ przelot Starlinków to jest naprawdę niesamowite wydarzenie. One tak rzadko mają fajne trajektorie nad Polską, że naprawdę warto wstać, spróbować, wziąć chociaż telefon, nagrać, bo jest to naprawdę niecodzienny widok. Once we see them deploy from the second stage, they'll kind of distance themselves from the second stage and then again use those thrusters over the next couple of days and weeks to get to where they need to get to. For those that are interested. Starlink deploy confirmed. I poszły. Proszę bardzo. 50 sztuk nowych satelitów Starlink właśnie zostaje umieszczone na orbicie. And off they go. So with that successful deployment of our 50 Starlink satellites, that's going to bring our webcast to a close today.
I want to thank the Range and Federal Aviation Administration for supporting today's mission. And of course, thank you to all of our viewers and all of our Starlink customers using our service at this time. If you are interested in signing up for Starlink, head on over to starlink.com. But thank you again for joining us and hope you all have a great weekend. No dobra, to mamy koniec transmisji od SpaceX. Moi drodzy, 34 osoby dotrwały do końca. Bardzo Wam dziękuję za tą trochę ponad godzinkę, którą spędziliście na kanale Nocnego Nieba razem ze mną. Ja na imię mam Zbyszek, prowadzę kanał Nocne Niebo. Oglądaliśmy start misji Starlink o numerze 411. Dzisiaj robimy live'a jeszcze w okolicach godziny 22. Będziemy omawiali sobie przeloty satelitów nad Waszymi miejscowościami, tak jak to robimy codziennie od 4 dni, ponieważ mieliśmy super przeloty z serii 4.8. Niestety dzisiaj one już nam zniknęły na niebie, nie świeciły odbitym światłem słonecznym, ale za to mamy nową misję jutro, 4:40 przelot. Bardzo dziękuję za obecność i do usłyszenia wieczorem. Cześć!